Hello and welcome. This is Sam Mavita TV. Kodi siku la Mother's Day linabwera bwanji? Siku la Mother's Day lidayamba kukondweredwa mchaka chanji, nanga anayambisa ndi ndani? Khalani pomwepo. Kuchokera mu nthawi yonse ya Ancient Egypt komanso Roman civilization ingakhale nthawi yomwe ija ya Greek civilization, anthu ankakondwerera ngati miyambo siku la anthu amayi, ndipo izi zinkachitika pofuna kutamanda makolo a milungu. Ngatitu akukondwerera mulungu wina wake ankatchuza siku limodzi pa chaka kuti azikondwerera amayi ake a mulungu ameneyoyo. Ndipo pa izi zinkapangisa kuti chaka ndi chaka anthu ankasonkhana nkumakondwerera, kuphatikizapo akhristu mu zaka za ma 1600 AD mene ankasangalalira Mariya. Funso nkumafunsa kuti sopano kuchoka ku chipembezo ngati za mwambo wa chipembezo kukondwerera anthu amayi kufika kutchedwa kuti Mother's Day zidayamba motani? Patadusa zaka zambiri, miyambo iyi inkayiwalika pang'ono-pang'ono kufikira mu 1600 AD pamene kunachitidwa introduce Mothering Sunday. Ndafotokoza kale mu part 1, video yake ili mwambamo, ngati simunaonere kaonereni. Kuchokera mu nthawi imeneyo Mothering Sunday inkachitika kufikira ku 1876 kumeneku kukhale ku America mu town ya Philadelphia. Mzimayi wina zina lake Anna Revis Javas ameneyi ankapemphera mu church kuti anthu akhale ndi siku lokondwerera amayi maphunziro a Sunday school, ndipo mwana wake anakhuzika nalo pempheroli. Pa May 8, 1907 Anna Revis Javis anamwalira chifukwa cha nthenda ya mtima. Mu 1908 kumpingo wake umene ndi wa Andrews Methodist Episcopal Church kunachitika miyambo iwiri mu zakaso ziwiri zosatana ofuna kulemekeza mzimayi ameneyu komanso amayi ena onse. Anna Revis Javis adali ndi mwana wake zina lake ndi Anna Javas. Ameneyi adathandiziranso kwambiri Mother's Day kuti ikhale izichitidwa celebrate pa holiday, chifukwa chokuti mayi ake atamwalira, mpingo utayamba kuchitisa zinthu anayamba kufuna kuti mayi yake azikumbukiridwa mu njira yokuti akhale ndi siku lawo pokumbukira ntchito imene ankagwira. Mayi yake watu ali moyo ankathandizira anthu ovutika, ana amasiye ndi anthu osowa pokhala, ndi anayambisa kabungwe kawo ndithu, iwo anali mtsogoleri wake. Ndipo atamwalira mayi ameneyo, mwana wake zina lake Ana anafuna kuti mayi yake wazikumbukiridwa mwapaderadera. Ndipo pamene mpingo uja unachitisa mapemphero mchaka chachiwiri, anthu ochuluka anabwera pa mwambowu, koma Ana sanabwere. M'malo mwake anangotumiza maluwa okwana 500 oyera kwa onse omwe anabwera pa sikuli, komanso uthenga wa pa telegramu othokoza. Patadusa zaka 6 Ana ankapitirirabe kupempha mabungwe ndi andale kuti atenge sikuli likhale holiday, ndipo izizi zinachitika musogolo mwakemo. Mu 1914 President Woodrow Wilson anapanga lamulo kukhazikisa Mother's Day, ndipo izi zidachitika mu second Sunday ya May. Mayi yake a Anne adamwalira pa 8 May mu chaka cha 1907, ndipo mu second May mu 1914 President Woodrow Wilson adakhazikisa siku limeneli kuti every second Sunday mu mwezi wa May lizikhala holiday. Siku loyamba kukhala pa kalenda ya Mother's Day linali pa 10 May mchaka cha 1914. Mother's Day idakhazikika holiday pamene Ana anali ndi zaka zokwana 50. Panali chinthu china chimene Ana sanakondwere nacho, ndicho kuti amakampani akuluakulu komanso mabizinesi akuluakulu ankapindula pa Mother's Day imeneyi. Zinthu zinayamba kumunyasa, ndipo iye anayamba kuwukira kuti holiday ichosedwe pa kalenda, pasamakhalenso Mother's Day holiday. Kumbukirani kuti uyu ndi mzimayi amene kwa nthawi yayitali anakhala akumenyera ufulu
anakhala akumpempha anthu kuti achite recognize Mother's Day khale holiday, koma itakhazikitsidwa Mother's Day patangodusa tizaka zochepa anayambanso emweyi kumemanso anthu kuti ayambe kuwukira kuti Mother's Day ayichose pa holiday. Iyetu ankafuna kuti Mother's Day izichitika anthu azingotumiza makalata, kutumiza maluwa kwa makolo awo, osati azipita m'mashopu azikagula zinthu ngati kande, chocolate, mabisiketi, azipita mahotelo ndi malo ena hotelo chifukwa cha siku la Mother's Day. Motero kuti anthu ambiri, mabungwe, makampani ankapindula kwambiri pa siku la Mother's Day, chinthu chimene iye sichinali m'malingaliro komanso m'mapulani mwake. Mchaka cha 1948 anasamba m'manja kuvomereza kuti walephera ndipo m'manja mwake zichoke, kufunisisa kuti Mother's Day holiday ichosedwe, koma ngakhale izi zidali choncho sizinatheke. Iyeyo anamwalira mchaka chomwecho ali ndi zaka zokwana 84. Ana sanakwatiwe ndipo analibe mwana. Wait a minute, what? Analibe mwana. That means kuti moyo wake onse anazipereka kuti Mother's Day ikhale pa calendar, and calendar inakhalapo. At the end nkuyambanso kumenyera kuti Mother's Day ichoke pa calendar. Fantastic. Ndipo kuchita malonda pa siku la Mother's Day ndi kumene kunamwipira Ana. Komano ngakhale izi zinali choncho, munjira ina Ana anali okondwerera masiku ake chifukwa anakwaniritsa khumbo la mayi yake lofuna kuti amayi azikumbukiridwa mwanjira yapadera. Komanso kumbali inayi Ana zinkamuyipira Mother's Day itankhazikitsidwa, motero sankafuna kukondwerera nawo Mother's Day ngakhale kusangalala nawo pa Mother's Day. Zina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Mutachita subscribe chikhonza kukhala chinthu chapamwamba. Zikomo kwambiri.